Karbi Anglong Day mate Karbi Anglong Arni ingdeng 75 katalon along mesen pen kapachunponji aphan kurusar ahin pen horbong arnam kipupon. North East Sixth Schedule Autonomous Council Cultural ahin pen patirpiponsi ingdeng 75 Karbi Anglong Arni mate Karbi Anglong Day katalonponji aphan kurusar ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan arnam along ahirjume hangpisi horbong arnam kipu asai dengponlo. Atheke Karbi Anglong angkangpi kedo Karbi arat pen chinglok khei 12 aphan an sitame rengdok rengni pen kedolongji aphan arnam pharo angno hirjume sitame hangpidunlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Tangte, jo netum Karbi kurpho, Karbak kurpho, arat do-an chiklo ketu ra dang an, an ketu na Karbi kurpho, Karbak kurpho. Tari to Karbi Anglong Arni, jo netum ta lasi katalonji, lasi bang longri 12 longpar 12 pen khei suri mei suri ta vangji. Chinang Karbi kurpho atirim sar, atiram sar, asar putung, alar putung atum aphan jo beng nangchele, armi nangchele, ke akrong pu helo, alat pu helo. Mo, jo la rat pen, det pen, aklim bini do-i mo, angphar bini do-i, atuk bini do-i mo, atai bini do-i, sarpi bini do-i, sarpo bini do-i. Te mo, tiku longle de, temang longle de, rambeng longle mo, ramphan longle. Mo kelun along tame kekan ra lun mene kan me-i. Amei along athai along ta chingki aling chethan aling ta. Chingki si me nangji chethan si me-i, la tirim sar adak, la tiram sar adak, la sarputung adak, la arputung adak. La sarputem adak, la arputem adak, pura nangnong char thu nangthan po ning pini dun thu le thot, ingthin thu le thot. Angru pon dun non mo, achak pon non mo, huri, hevoi dun na mo, sevoi dun na. Hevoi longle do de, senoi longle de, lasi to dau da pini ani. Chiklo to dak arni to dak lasi beng nangchele, armi nangchele. Nangtum Karbi kurpho, Karbak kurpho, atirim sar, atiram sar, sarputung, alarputung. Nangtum si ning pere banglo, thin pere banglo. Jongsi mo, khei suri, mei suri pen, chingki hu chethan hu ta, rasong le dodun non, rasi le dodun non. Dele pasi dun non, tule pasi dun non, dele pathak non, tule pathak non. Aphuthak ke jo non, Karbi Anglong along charipon chalongpon akethe, aling kethe, akethe, akeding atum aphan ta. Di pasi dun ra, tu pasi dun ra, di pathak ra, tu pathak ra. Mo, khei kaprek, amei kaprek pen kachingki than hu ta, nang ala. Keron aling de, kebak aling de, kangsir aling, kangchar aling, abi padun toi, asai padun toi, tikli asai pen thot, kelang asai pen thot, la tirim sar seme la, atram sar, asam sar seme pura. Nangnong charu de, nangthang charu de. Te mo jilo neke, philo neke, uki neke, uku neke. Na jo, amei kedo ese, athai kedo ese ke. E mo jilo philo uki uku ta ning peren thu, thin peren thu. Mo aklim bini do-i, mo angphar bini do-i, atuk bini do-i, atai bini do-i, sarpi bini, sarpo bini do-i seta. Jo me-et pen, mephun pen si angru pa-un tu non, achak pa-un tu non. Si to dau da pini ani ke beng chele de, armi chele de, nang Karbi kurpho atirim sar, atiram sar beng nangdeng mesen, armi deng mesen to dau da. Pini ani chiklo to dak, arni to dak adap si beng nangchipi, armi nangchipi. Nang Karbi kurpho atirim, Karbak kurpho atirim. Nang tirim sar atum, nang tiram sar atum. Arni si ako, arni si arni. Nangtum pirthe kedo ahut, mindar kedo ahut. Nangtum keron ason, nangtum kebak ason. Nangtum kangsir ason, nangtum kangchap ason. Si jone nangsu atum, nangsu atum ta. Lasi nangtum kangsir ason, nangtum kangchap ason, isirpo, ingchappo. Jo cheronpo, chebakpo, chingkipo, chethanpo. Mo chingki me nangde, chethan me nangde. Tiku longle de, temang longle la, tirim seme la, tiram seme. Pura nangnong thang chaju. Si beng methom nangdeng, armi methom nangdeng nang. Tirim sar atum, tiram sar atum. Arnam plang namtang, arni plang namtang lo nangtum, tirim plang namtang, tiram plang namtang lo, arnam plang namvet, arni plang namvet, tirim tiram plang namvet. Klem bangphu dam bangphu atum do-an sitame. Jo, jakong cherak rapet, horang cherak rapet, mo or rapet, mo char rapet, no de, no to da, da pini ni. Beng lahelo, armi lahelo. Te beng chele aphi seta, armi chele aphi seta. Nang tirim sar atum, tiram sar atum, arnam plang namtang, arni plang namtang atum. Ke jo, horpo ave puna, horlang ave puna, si horpo dolo, horlang do, si horpo nangdeng non, horlang deng non. Nangtum ta kechong sam, sam dam, do, adak amei neke, athai ne, amei kangsam, athai kangsam de, lasi, alang, ne helo, horpo horlang, arang vethom, horpo vethom. Te hor, jo beng chele aphi, armi chele aphi, horpo along aphi, horlang along aphi. Anta arak dolang si dhir lang, arak angdeng si dhir nang. An bang ta sing ta tirim sar, tiram sar, Karbi kurpho karo tirim sar, tiram te. Arak bithom chiri bithom nang de. Pat api pat non te tikuk longle chemang longle rambeng ramphan longle. Dei, namar jun non puthi, aru non pithi, pi mukrang, po mukrang, pi rinja, po rinja, chachung anam, chachak anam, nang bari thi anam, bari anam, tirim sar, tiram sar, sarputung, larputung, sarputem, larputem, anam pharo, ani pharo. O nang than suri, nang sili suri, nang sing dipu, long dipu, sing dima, long dima, sing khir, long khir, hamphang isi, hamchong isi. Te nang sing kiri, long kiri, sing hima, long hima, sing buhi, long buhi, aputhak ke nang sing dai kethe, long dai kethe, sing dai recho, long dai recho. Anam pharo, ani pharo, long risar po, anam long pasar po, anam sing dongka, long dongka, sing amlong, long amlong. Te nang phu long chapsar po, phi long chapsar pi, phu sumong sar po, phi sumong sar pi, sumopong sar pi. Te nangtum hamphang isi, hamchong isi, phan men tara, mun tara, men pano, mun pano, men sung, mun sung ke, suri puna, pharo puna, arvi puna, ar-e puna, lasi suri kali, pharo kali, arvi kali, ar-e kali, jo akrong hanthe puna, lat hanthe puna. Akrong kethan nangte, lat kethan nangte, jo dak netum Karbi Anglong arat, jo Karbi kurpho, Karba kurpho lasi Karbi Anglong arani lasi, jo netum arat pen, det pen, chingkiji, chethanji, bang kethe atum, keding atum lasi, amei bipon, athai bipon. Te khei suri, mei suri pensi chingkiji chethanji, ante mo tikuk dolongledet, temang dolongledet, rambeng dolongledet, ramphan dolongledet. Te jo mo sarpi bini bangji, sarpo bini, aklim bini bangji, angphar bini, angsa nong than angkang, thili angkang seta, nang than suri, thili suri seta. Te mo kharjong bang theklongle, mo harchi bang theklongle, mo sami inghong longle, sadu inghong longle, dampri inghong longle, dampro inghong longle, sami le paklar non, sadu le paklar non, dampri paklar non, dampro paklar non, langseng paklar non, langhang paklar non. Mo jilo neke, philo neke, buki neke, buku neke, nang than angkang, thili angkang, kelun tame, kekan tame, jo lun me nangji, kan me nangji, chingki amo tame, chethan amo tame, chingki le me nangji, chethan me nangji, lam pachechap, ki pachechap, lam pachedon, ki pachedon, non, non. Te nangtum than suri, thili suri, anta phra kajo nang pithi pen, puthi pen, pi mukrang, po mukrang, pi rinja, po rinja, chachung anam, chachak anam, bari the, bari anam, ta de pasi dunnon, tu pasi dunnon, de pathak non, tu pathak non, rasong le dodunnon, rasi le dodunnon, kasi jo, eko ye, achap pen thot, bithi achap pen thot, lam si don, kiri don, abi isi asai, isi tipli asai pen thot, phelang asai pen thot, pura nang nong chadode, nang thang chadode, lasi mo kelun ahut ke kan tum ke lo. Aputhak ke jo bang, longri kaprek, longpar kaprek, havar kaprek, hapar kaprek, kon sitame jo arong along ke, aje along ke. E jo mo arong along kevang, aje along kevang atum ta sami paklar non, sadu paklar non, dampri paklar non, dampro paklar non. Langseng ke inghong longlelo, langham ke inghong longlelo, dampri inghong longlelo, dampro inghong lelo. Te mo kharjong bang theklonglelo, harchi bang theklonglo, si todap adap pini ani chiklo todap ani todap. Joni bongkrok anam nangchipu, bongching anam pu, no Karbi kurpho arat pen, Karba kurpho arat pen. Si nang bongching aso, bongkrok aso, te to matha nangne pute, jadi nangne pute ne jola. Amei ese la, athai ese ke, angruk pi unji, achak unji, tikuk aveji, temang aveji, rambeng aveji, amphra siksak aveji, ninak aveji, aperka asik aveji, asang aveji, ante nang bongching aso, bongkrok aso, nang pok lo, phek lo, uvi dim ro, che dim ro, ekathi, chekathi, tum bangthi, rang bangthi, ning tha bangthi, ne tha kana hiru pemera, hirai pemera, uche van kre, tire van kre, sorang than, boron than, konat kethom nangkedung ante nang de tot chen tot bor kreng dang kreng phun. Sita jo mo asik si kedoji, mo asang si kedoji, tikuk si kedoji, temang si kedoji, rambeng si doji, ramphan si doji. Tangte nang bongching aso, nang bongkrok aso, batai thom ke nangkedung ta, nang de, nang ingkroi li, len ra nangchite rap lok purthimi krup rup. Sita lake Karbi aso ke Karba aso ke ron ron achor, bak aron chor. Tikuk ke ave nangji, temang ke ave nangji, rambeng ke ave nangji, ramphan ke ave nangji. E ning me, thini me, aphan nang bongching aso, nang bongkrok aso. Jo pok lo, phek lo, ning thap, thing ka hiru pemede, hirai pemede. Uche chevan ke, tem ke, sorang than, boron than, itum ta jo. E Hemphu aso, Mukrang aso, lasi nangtum aphan. Bokro anam jipu, bongching anam jipu, de pai pon, batai pon nangkedung, nang de tot chen tot bor de pai pon nang. Sosar mosar lamki lamphong chingkrin chingsap langno do-an ta arvi ar-e saidak saiplin unji pulo tangte non batai si nangkedung ta nang de tot chen tot bor kreng dang kreng phun de pai pon anam ho. Mesen ke. Lilen ave, me-et. Me-et de. Bongkrok anam pu mesen. Phaikuni niphai 16 arni Rongteke Baptist Fellowship amondoli ke-e ajaime kedengpon. Mondoli ke-e along athepi ke-enpon lake nanglitum lahin lahin anghor chinghorpi seroi nangji, Galatia 6:2 along pensi athepi enponlo. Lapen labangso mondoli ke-e ajaimek along mei kachepahemphupon lake Sar Harsing Singnar Pastor ke lapen recorder mate labangso mei kecheng pen kejut an lo ketokpon lake kongchunbang Harson Ronghang, Rongteke Baptist Fellowship. Jasemet labangso ajaimek ingkung isi isi pen padamsi atiri amondoli atum pen chedon alo porhiponlo. Lapen aphi full fledged member atum an atiri amondoli pen transfer certificate kehang ateng pen mondoli achethe abuhi along ridak chipiponsi alanglitum sitame amondoli amen chi-irponlo. Lake Rongteke Baptist Church pu henlo. Lapen labangso mondoli ke-epon amei jutji dokdok ahut kurusar Reverend Unique Terang pen jumesen pen Arnam alam thanponsi bangso mondoli ke-e ajaimek mesen pen pachunponlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Media aphan choro parpiklo. Pini Rongteke Baptist Fellowship puthot mondoli kangthim ke-e long apot choro parpiklo. Kekang Adong Baptist Mondoli, Jisu Khristo kethenei kipi ahukum, halatum RDPC, birta keme akam, Arnam anong ketheji aphan, latum dode sangse pen keklem pen apotsi Rongteke Baptist Fellowship senglo. Sengdet pen aphi latum akekroi lapen Hemphu Jisu Khristo henlo kapejok abang pu atum akekroi lapen akam keklem pen apotsi halatum a fellowship along adon nangchanbomlo, Arnam adon nangchanbom pen apotsi mondoli ke-e unji ajakong dosi pini apor Rongteke Baptist Fellowship adim puthot mondoli kangthim epon longlo. Arnam aphan keropi parpiklo lapen netum kroi lapen ningthe laso mondoli ke-e arni pen ajok ansi latum kekroi anat tame lapen akam anat tame lapen Jisu Khristo kipi kethenei ahukum nangtum pirthe dangdamra ne birta keme prosar damnon, laso alam atum RDP pen puthot kevang elang apor an tame atum dode sangse pen Arnam ahukum aphan RDP pen atum keklem ponbom pen apot laso mondoli pen ajok Arnam anong theponbomji, Arnam arat chanbomji lapen Khristo abang vetik tame kethirthip lapen kekroi thirklong pen dosi Arnam anong theponbomji, Arnam arat chanbomji, laso kekroi laso aning kethe netum halo. Lapen pini apor itum a Reverend, itum a kurusar pen ajok halatum alangli pen ajok Arnam alam pen kapaklong damsi kadokave chetong rat an aphan ta than pamelo. Mondoli pute Khristo abarpumlo lapen laso aphu ke Jisu Khristo lo. Aphu aning hang, ahemphu aning hang ateng pen jongsi klemlo pute ansi laso mondoli Arnam arat chanbomji, Arnam anong thebomji. Lapen bangphu atum members atum keklem nangji asai an tame alangli pen thanpon pamelo, laso ateng pen klemlo pute Arnam anong theponbomji. Lapen pini apor kachetong do hangje dak NDBCF alongri keja atum lapen laso alongri arlo kedo mondoli apastors atum lapen tebok terei Khristo aphan kekroi rat atum an chetong pensi pini laso amei kejulong pamelo, kacholong pamelo. Arnam aphan ta chorolo, kachetong rat Arnam aphan ta choro parpik. Mondoli amen keputong irni. Rongteke Baptist Church pusi mondoli amen ir. Nangli men chethan ikji. Neli men Reverend Tenson Bey, non amat neli NKB along Executive Secretary si neli klemponbom. Aju, pini Rongteke Fellowship sitame pini pen ke mondoli pu ke-e long ke, alanglitum, nelitum kekangdong mondoli along ningkan 12 an bak nangdodunlo. 2012 pen pini an ke alanglitum ningkan 12 hadak nelitum kekangdong mondoli along nangdodunlo. Lapen pini an ke ningkan 12 kechok, pini tarik 16, kosonlo, November tarik 16 an ke alanglitum mondoli eponlonglo. Nanglitum abang ke konat ada, nelitum abang ke kekang adong amondoli animali atumlo, pini ladak mondoli ke-e along nangchetongdun, anpar nelitum Arnam aphan kero anong kepathe alun ta lundunlonglo. Atum aphan kero pi parpiklo, pini nelitum ladak Jaime Ken along nanglitum nangkahumridun apot aphrangsi nanglitum aphan kero pi parpiklo. Pini nelitum ladak NKBA amondoli anparsime kedamtang apor ke nelitum kekang adong a fellowship si dobom, lapen non abang nelitum dak NKBA pen mondoli, NKBA mondoli pu kechipu aphan pen itum amen irponlo, lasi laso amen abang ke nelitum ladak ke Rongteke Baptist Church pusi nelitum amen irponlo. Ante la fellowship keseng cheng pen non an ke-e ponlong ke ningkan ko-an dak do? Nelitum fellowship, kekang adong a fellowship nelitum kedo ke 2012 aningkan pen August 12 achiklo si itum ladak kekang adong a fellowship seng ponlo. Lapen pining an abang ke nelitum mondoli ke an abang ke ningkan 12 an plengtang plenglo. Adon abang, adon an do pun. Adon amat non abang ke nelitum ladak adon abang ke don 21 an do lapen aphai abang ke bang 414 an member do dak. Nangli men chethan ni? Neli men Harson Ronghang, neli non amat dak Rongteke Baptist Church along abang ke, pini pen neliphan abang ke secretary arpusi. Nelitum kekang adong a fellowship kedobom ahut pen non nelitum aphan mondoli ke ahut abang nelitum aphan arpu nangkepek tekang abang ke non amat ladak Rongteke Baptist Church along kepaja ponji aphan, lapen karpalana ponji aphan ke pastor abang ke Robertson Ronghang pu alangliphan si pek ponlo. Lapen assistant pastor pu alanglilo, Sim Kro alangliphan si pek ponlo lapen deacons atum tame bang thom an ingvai ponlo. Lapen banker, lapen nimarli keja, lapen youth Sunday school lo, ve tame pini pensi, pini pen arpu chepek ponlo lapen seng ponlo. Diphu Press Club lapen Digital Media Union of Karbi Anglong atum pen National Press Day katalon. Lasonsi Phaikuni niphai 16 arni Diphu Press Club lapen Digital Media Union of Karbi Anglong atum pen National Press Day katalon. Diphu Press Club amaiphu Borsing Rongphar pen patirpi ponsi mesen pen mei pachun pon. Laso along aluhi sarpo sarpi lapen kechengsi MAC EM so-arlo pen kelongcheng abangpi sitame chetongdunsi mei along ardi pidun lapen mei mesen me-et pen pachun pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Thelo, constitution along, mate democracy along ke media atum ta isi anjong, fourth pillar lo lapu, lasonsi kehok pon. Sita fourth pillar pu aling le reporter atum ba journalist atum toktap tokphi media ta ningke ko abang tok. Athe ilitum abang ke journalist atum abang ke ketok arai delo. Freedom of speech dolo. Ningje long. Laso ajakong ke madu phanda pipi. Athe MP atum ke ningje ta bre tok dei. Government against atok longle latum ke. Lasi laso ajakong ipi arai pipi ke media atum aphan atok. Sita ajakong longlok polling le mate lo sing tok bi thanson. Klem ta klem phru abang ta chokche. Lasi laso media aphan ilitum fourth pillar aphan hedi, ilitum media atum methang matha respect kipi thek nangji. Respect kipi thek pulote ahokpet media person kali detlo. Lasi ako isi abang ke media person atum isi responsibilities do. English pen ta pulo social commitment. Social commitment pulote kosonlo, kopilo itum kechinidam. Social commitment pulote lapulo ho, neli isi example ipo. Besarlam neli hem adung, kopine hem mechodetlo. Halaso hem mechodet ahut neli jongsi iri chihin het langdun rong pulo tangte neli responsible citizen kali. Hala dak me kepamepji aphan itum rapdun nangpo. Legislature lapen executive. La anujok kethom dolo, puvoiphit sitame aphi ke, la media atum lapu-an ajakong thelo, constitution along, mate democracy along ke, media atum ta isi anujok. Fourth pillar lo lapu, lasonsi kehok pon. Sita fourth pillar pu aling le, reporter atum ba journalist atum toktap tokphi media ta ningke ko abang tok. Athe ilitum abang ke journalist atum abang ke ketok arai delo. Freedom of speech dolo. Ningje long. Laso ajakong ke madu phanda pipi. Athe MP atum ke ningje ta tok dei. Government against atok longle latum ke. Lasi laso ajakong kipi arai kipi ke media atum aphan lo. Sita ajakong longlok polling member pen dosi tok than song. Klem tap pen tu bang chokche. Lasi laso media aphan ilitum four pillar aphan hedi, ilitum media atum methang mata respect kipi thek nangji. Respect kipi thek lote ahokpet media person kali lo. Lasi ako isi abangke, media person atum isi responsibilities do. English pen ta pulo social commitment. Social commitment pulote kosonlo, kopilo itum ke chinila. Social commitment pulote lapulo ho, neli isi example pipo. Mesa bang neli hem atum, kopine hem ichodetlo. Halaso hem ichodet ahut neli jongsi neli chingin langdun rong pulo tangte neli responsible citizen kalilo. Hala mi kepame aphan ti sumara pun nangpo. Lahelo social commitment. 1973 neli Golaghat pen ako dak Diphu Don Bosco chevangthulo. Dak charlilo, matric chepatangdunlo, pen Diphu College dunlo. Nelitum ahut ke college ta la non Boy High School anung ana, chek ahem, Kacha House College ta. Dak dunlo, dak pen ako Diphu College building osomar bang kimbomlo, tanglo, hadak ako nelitum first Diphu College la building along damthulo. Nelitum lo first a candidate, koson la student atum lo hadak kedamthu. Ako laso aphi neli klembom pen la KSA meeting ajat hai ta nelitum aphan hangponbomlo, so ke Karbi lo kecharli, risomar, pinso osomar pen an do ta, arloso osomar kompik, bangphli, bangpho, ta chom titi jo.